Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam keberkatan, salam satu Malaysia, salam madani, dan yang paling penting ialah salam salam sejahtera lah kepada kawan-kawan ataupun subscriber kepada yang baru menemui channel ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera sekali lagi. Hari ini alhamdulillah kita buat penggambaran di 3M Auto Cooler, cawangan kedua 3M Auto Workshop yang terletak di UUC Telipok lah. Jadi sekarang ini isunya kita ada satu kenderaan Ford Ranger T6, boleh dikatakan baru 6 speed, yaitu 3.2 cc lah, kira paling besar antara generasi dia ni lah. Jadi sebelum apa-apa pekerjaan, sebelum terlambat, kita jangan lupa sebarang pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita diberkati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. So apa yang kita mau bahas pada hari ini ialah aduan kenapa customer ini datang dan apakah solusi dan punca. Punca dulu baru solusinya. Kenapa kereta ini susah masuk gear? Dan efeknya apakah efek jangka panjang dan juga efek jangka pendek? Sekiranya kita biarkan benda itu berlaku. So dipahamkan kereta ini pernah rosak di sendakan dan dia cuma terlepas hose dekat itu, high pressure punya buang angin tu. So sekarang ini sudah sampai di Kota Kinabalu dan masalah itu masih juga susah masuk gear dan efeknya orang tu maklum saya ngam-ngam sampai di workshop ada benda macam pecah dekat dalam gearbox. So kita mau bahas dua perkara. Yang satu kita mau bahas untuk model Ford Ranger T6 ini 3.2 cc 6 speed 6 gear dia. Bagaimana keadaan gearbox dia dan kenapa dia tidak masuk gear? Kalau kita tengok tidak juga leaking kalau tengok dari segi clutch pump dan clutch ni atas primary clutch pump dengan secondary clutch pump. Okay, clutch pump primary itu yang dekat kaki dan secondary itu dekat dalam gearbox. So kita nampak sini kameramen boleh ke depan dan kita tengok clutch pump dia. Ini kaki kita buka sama pedal sebab dia sempit. Kita boleh juga curi ini clutch pump, ini namanya primary clutch pump. Primary ini duduk dalam kaki di kaki kita dalam. Okey, ini dia. Ini dia punya clutch nih di dalam. Yang dikatakan clutch tu adalah yang ini. Ya, yang ini. Ini yang clutch pump dia ni. Kita tengok. Hose masuk daripada sini. Ini high daripada minyak brake juga. Okey, yang ini pergi gearbox. Ini yang saya kata leaking masa disendakan orang cakap lah. Jadi soalan dia kenapa benda ini masih masalah walaupun kalau kita nampak clutch pump dia kering juga nih, kameramen dekat sini. Ini clutch pump dia nih kering juga. Dia tidak ada juga basah. So sekarang kita akan buka clutch pump atas dan klipnya ada satu saja. Sebenarnya kita boleh buka juga clutch pump ini 2 nut tapi dia sempit. Benda ini duduk di dalam. So, kameramen dari sebelah sana, kita tengok. Kita tengok nih. Dia duduk sini. Jadi kalau lagi senang kita buka satu set. Sebenarnya kita boleh buka dia clutch pump juga, tapi dia duduk sini. Dia duduk sini lah. Nih. Ini contoh saya lah, dia duduk sini. So masalah dia sekarang, kenapa tidak boleh masuk gear dan apa masalah kereta ini sebenarnya? Pada awalannya sebenarnya kereta ini setahu saya kalau tengok daripada ciri-ciri clutch pump primary itu dengan clutch pump secondary bawah tu tidak ada juga leaking. Cuma jadi timbul persoalan kenapa boleh tidak masuk gear. Apa yang kita suspek adalah masuk angin di benda dan orangnya paksa sehingga menyebabkan efek yang lagi besar. Dan kalau kita nampak ini primary dia, ini secondary. Dia duduk di sini. Dia clutch pump dia masalah kereta ni 6 speed ni masalah kereta jenis begini dia sama macam Almera, sama dengan Saga FLX kalau Malaysia. Dia duduk di sini. Saya kasih begini. Dia duduk sini. Dia duduk sini dan clutch pump dengan clutch bearing dia kawin. So masalah dia sekarang secondary pun tiada leaking kalau kita tengok, tapi dia sudah makan lah, nampak nih. Dia makan. Dia makan di sub sini. Nih kalau kita nampak dia makan. Ini nampak kameramen kasih besar, nampak nih makan. Jadi kenapa dia makan saya pun tidak tahu. Yang kedua masalah dia sekarang ini ialah nih dia goyang, input sub goyang, kuat goyangan dia. Boleh kameramen nampak apa gerakan tuh dan bunyi ya. Dia terlampau banyak free play, memang ada sedikit goyangan tapi tidaklah terlampau longgar begini. Ini macam sub tuh sudah makan di dalam sama ada bearing ataupun sub yang input sub ini, input sub dia
memang makan sudah nih. Sebab ini satu dia makan dimakan oleh badan bearing dia nih. Di bearing makan. Jadi saya pun tidak paham kenapa boleh jadi macam tu. Jadi kita tengok sama-sama apa lagi efek dia yang kita nampak sekarang. Yang ketiga ialah ada serpihan besi. Kameramen boleh tengok. Kita tengok serpihan besi di sini. Ini tengok besi. Ini serpihan besi ini. Dari manakah serpihan bunyi yang dia kata bunyi tak pecah di dalam gearbox? Inilah yang terjadi. Bukan serpihan daripada bearing clutch pump. Untuk T36 ini adalah serpihan daripada clutch clutch lining punya plate. Patah nih, kita tengok patah. Ini apakah efeknya dia patah? Benda ni macam pernah kena tukar sudah gearbox. Dan yang kita heran dia sudah makan barang subnya nih. Jadi saya pun tanya dengan owner berapa kali pernah ganti sudah nih. Dia pernah ganti 2-3 kali kan, saya tidak tahulah. Tapi yang pasti ni benda ni pernah kena buka sebab ada nut dekat sebelah sini tidak dikasih ikat. Masa kita buka nih. Dan ketiga ini secondary, yang ini primary clutch pump. Kita buka dulu. Kameramen, saya pegang itu kamera, kau buka. Sekejap saya bercakap, saya gambar si punya orang, dia buka itu. Dia klip saja yang ini. Yang ini saja. Yang kita dikatakan primary clutch pump tu yang ini. Yang ini. Boleh nampak sekejap. Satu tangan kita ni susah sikit. Inilah. Ini dia punya. Ini kita buka pin, dia ada 2 nut. 1, 2, ini 1, 2 nut. Jadi dia buka sajalah. Jadi kita buka tu pin dia saja, kecil saja klip dia. Ni. Kenapa kita buka sama dia punya pedal? Sebab dia sempit. Pedalnya hanya 3 nut, jadi lagi bagus kita buka di luar, lagi mudah. Kita buka saja, kasih klip dia. Ya. Ini kita buka saja dia punya klip. Kasih buka dia. Ambil yang tajam. Sekejap kita pause dulu untuk kita kurangkan duration, sebab kalau kita kita tunggu ni takut duration terlalu panjang, kita pause dulu. Oke, assalamualaikum. Kita sambung tadi. Ini namanya primary yang duduk dekat gearbox tu. Gearbox duduk di dekat pedal kaki inilah. Ini kita dah keluarkan. Kita buka sama ini sebab dia lagi senang kita angkat keluar daripada kita buka ni 2 nut sini sempit. Jadi kita buka keluarkan primary, nanti pasang pun kita just masukkan gini saja, senang. Dia hanya 2 nut. Sebenarnya boleh juga kita curi macam ni. Senang juga. Cuma masalah dia lagi mudah kalau kita keluarkan satu set nih. Oke, banyak macam-macam cara. Cuma apa yang kita mau bahas ini bukan pasal cara dia tutorial buka. Cuma kita mau tahu kenapa gearbox clutch lining, clutch carbon ini sudah ganti baru tetapi still juga tidak dapat tukar gear, dan apakah efek jangka panjang dia. So ini primary clutch pump primary, yang ini secondary clutch pump yang duduk di gearbox. Jadi kalau kita nampak ciri-ciri tiada juga leaking, cuma kita takut di dalam ni ada seal. Coba kameramen dekat sikit sini. Kita tengok ni, dia macam lembut lah, tidak takut-takut. Jadi kita akan ganti juga, walau macam mana pun tiada leaking, kita ganti juga. Lembut. Takut dia dalam ni ada o-ring dalam ni untuk tekan ni clutch. Jadi bila dia masuk angin, dia menyebabkan jarak clutch carbon dan clutch lining itu tidak berapa jarak, menyebabkan efek jas sampingan lain. Jadi kita kenali dulu barang-barang dia. Ini primary, yang ini secondary dia, yang clutch pump dekat bawah ni. Ini yang sengsara sebab saya tidak tahu kenapa engineer-nya dia buat di dalam sini. Jadi kalau ada leaking sini, apa-apa hal pun clutch pump kita nak buka, kena buka gearbox turun. Nak buka gearbox, kalau tengoklah kameramen boleh tengok, pantau-pantau tengok. Nak turunkan gearbox dia bukan senang turunkan gearbox. Gara-gara benda ini saja kita kena turunkan gearbox satu ketul macam gajah ni. Lepas tu nak buka semua, banyak benda kita kena buka. Cuma kameramen tengok sana sikit. Tengok wiring kita buka. Di dalam ni, di dalam tu kena buka dalam lagi. Coba kameramen di sana. Apa yang terjadi? Nak buka clutch pump saja, nak keluarkan, nak cek apa masalah. Memang menyusahkan lah. Ini model sama dengan Almera. Dia betul-betul menyusahkan pengguna. Dan efeknya sangat susah sebab clutch pump dengan clutch bearing dia gabung. Dan kalaulah benda ini clutch pump masalah, kena turun juga gearbox. Kalau macam case begini dia ada kesan pecah, itu kompom kena turun lah. Jadi perbahasan kita pada hari ini ialah kenapa kereta orang ini datang. Satu, tidak boleh masuk gear walaupun clutch pump baru ganti, clutch carbon, clutch lining. Tetapi saya suspek ini ada asalnya adalah mungkin masuk angin saja. Tetapi benda sudah buka dan kita tengok ada pecahan dia. Dan pecahan itu yang ini. Bila kita nampak kenapa boleh jadi pecah, ini jawapan dia. Macam mana gearbox ni boleh pecah. Kita nampak di sini. Kita tarik ni. Aduh. Dia punya flywheel ni, wah ya, 10 kali ganda. Kereta kecil loh. Oke. Ini kita tengok.
Dan kalau kita nampak ini pecahan dia. Ini kalau kita nampak ini pecahan daripada sini. Jadi pecahan ini daripada kelas lining. Kenapa dia pecah? Disebabkan oleh kelas lining kelas pump tidak dapat tolak habis tuh kelas kabel. Sebab kelas lining dia begini. Dia duduk sini. Coba kameramen. Ini dia duduk sini. Nih. Dia duduk sini. Bila kita tekan pas, dia hasilkan tekanan. Bila kita pump dia, kita tekan begini. Ini sekarang dia masuk begini. Dia masuk gini. Sekarang dia begini. Bila kita push kaki kita, dia akan tendang ini mangkok nih. Bila dia tendang ini mangkok, kelas kabel akan berpisah dengan input sub. Input sub nih, ini yang goyang sekarang ini input sub. Dia akan pisahkan sementara kita tukar gear. Jadi apabila dia terpisah, ini dia matahari lah. Dia pandai cembung, pandai ini. Ini yang kasih pisah. Ini namanya kelas kabel. Yang kasih pagi pickup, yang ini kelas lining. Jadi masalah sekarang ini kelas lining ini pecah. Dan serpihan pecah ini tadi, dia duduk beginilah. Kalau senang paham begini. Dia duduk begini. Oke. Ini duduk begini. Jadi dia duduk ini macam. Serpihan ini dia duduk begini. Kemudian dia duduk sini. Dia duduk begini. Jadi apa yang terjadi? Pecahan tadi itu dia kikis nih semua nih. Dia kikis nih. Coba kameramen. Dia kikis nih. Dia makan cuma badan flywheel nih. Nah, nampak besi-besi. Itu yang serpihan yang ini. Yang ini adalah serpihan daripada besi yang ini. Pecah. Dan serpihan inilah juga menyebabkan nut pun dia makan. Tapi masih boleh pakai lah dia punya nut nih. Nut dia botak-botak semuanya dikikis oleh ini. Ini kesan kikisan nih. Ini serpihan dikikis. Sebab yang pecah tuh di sini. Dia duduk begini. Masuk begini. Ini serpihan sana nih. Dia duduk begini. Jadi serpihannya ada duduk dalam. Dia makan lah. Dia makan. Dia kikis. Termasuk ini nut sekali dia kikis. Jadi kenapa dia boleh pecah? Disebabkan oleh kelas pump tidak dapat berfungsi dengan sebaiknya. Maknanya orang ini paksa. Kereta ini sudah memang susah masuk gear. Tapi orangnya masih dia paksa dan menyebabkan kelas lining dengan input sub tidak dapat berpisah. Flywheel dengan input sub ini akan terpisah mengikut kaki kita. Kalau kita tekan kelas, dia input sub ini akan terpisah. Terpisah dengan kelas lining ini. Kelas lining dia sentiasa di sini. Jadi kelas kabel akan pisahkan dengan input sub. Ini kelas kabel duduk begini. Dia duduk ini macam. Gini. Contoh. Dia duduk gini. Oke. Apa? Contoh lah. Gini. Alright. Dia duduk gini. Jadi bearing yang kelas kaki itu kita duduk begini. Jadi bila menghasilkan tekanan, dia asalnya macam ni. Ketika tidak ada angin, dia beginilah. Dia gini. Dia asal beginilah. Dia tekan tanpa kita buat tekanan. Dia tidak tekan. Bila kita tekan kelas, matahari ini akan pisah. Dia tekan ini bearing menggunakan kaki kita daripada primary ini. Dia duduk beginilah. Dia duduk begini, lebih kurang ginilah. Senang. Senang dia duduk begini. Paham? Dia duduk gini. Jadi kaki kita tekan sini, tekanan akan dihantar ke bearing. Bearing pula akan menekan ini flywheel, menekan ini kelas kabel. Kelas kabel tadi akan memisahkan input sub sementara kita tukar gear. Kameramen coba sini tengok. Tengok, ini gear dia sampai gear 6. Nampak nih? Sampai gear 6. Oke, kita masuk gear. Dia sama aja yang Jepun punya style. Kita tengok. Tuh. Kita boleh tukar gear. Nampak? Gear 1. Bila kita tukar gear, sementara kita tukar gear nih, dia free sekarang, kita nak masuk gear, kita kena tekan pedal kaki kelas nih. Kelas kaki ini pula bersambung dengan primary kelas pump. Kelas pump pula akan hantar signal, hantar tekanan pressure tinggi nih untuk tekan nih bearing nih. Bearing asalnya kalau dia duduk tanpa tertekan dia begini. Takut terpancit ya. Dia begini. Dia beginilah. Sebelum ada tekanan. Dia begini. Apabila kita tekan pedal brake nih, terkeluar minyak, tekanannya akan diantar dan bearing akan tolak nih. Bearing akan tolak. Oke, dia akan tolak begitu. Ini nampak minyak pun kotor. Dia menggunakan minyak yang sama. Jadi isunya sekarang ini, satu kita kenal pasti barang primary. Primary senanglah. Secondary itu di dalam gearbox memang menyusahkan juga lah. Tidak mesra pomen sebab dia duduk dalam. Jadi kalau ada leaking pun dia akan menyebabkan gearbox turun. Kalau bearing masih oke pun kelas pump kena ganti juga. Bawalah. Jadi memang susah lah. Yang ketiga susah. Kalau dia leaking pun kita tidak dapat membezakan mana leaking disebabkan flywheel atau leaking disebabkan oleh kelas pump secondary. Jadi apapun kesimpulannya gearbox kena turun. Itu perbahasan pertama. Perbahasan kedua, apa barang yang berkaitan dengan dia, dan perbahasan ketiga, apakah efek sekiranya kelas pump ini tidak bekerja dengan baik, tapi kita paksa juga masuk gear. Inilah jadinya bila gear tak berapa kelas pump
tidak dapat tekan habis, tapi kita masuk gear, dia bunyi kerek begitu, kita paksa, akhirnya plate ini akan patah. Clutch lining punya plate ini patah, dan patahan ini tadi, serpihan ini pula menghakis flywheel. Dan flywheel ini pula akan hakis lagi nut di dalam nih. Jadi dia banyak efek sampingan. Jadi apa yang saya mau bahas di sini ialah apabila kereta Anda sudah mengalami masalah susah masuk gear lah, jangan paksa. Lebih baik towing, sebab sekiranya kita paksa takut flywheel dia hantam, dan juga skru-skru di dalam itu yang akan hantam. Hantam maksudnya dia memberi efek sampingan lain. Memberi efek sampingan lain yang menyebabkan kosnya lagi tinggi. Macam ini kos lagi tinggi, kena cari flywheel. Dipahamkan flywheel saja ini harganya dekat 3.000 lebih. Flywheel saja. Tapi kita try lah untuk selamatkan dia, tengok macam mana boleh skim ke dia. Tapi aku pun susah mau cakap benda ni. Apa yang kita mau bahas ini ialah kaedah untuk mengelakkan benda ini efeknya lagi besar, ialah jangan paksa itu kereta ketika gear susah nak masuk. Gear susah nak masuk disebabkan oleh clutch pump pun boleh jadi, sebabkan oleh matahari dia ini matahari namanya. Ini dia punya clutch cover. Kadang-kadang kita jumpa patah nih, kameramen maju sikit. Ini patah, kita jumpa juga ada patah dia punya matahari nih. Kami panggil dia matahari, patah nih klipnya. Kalau kita nampak pun di sini ada yang termasuk, dia hendak rata sudah. Ada yang hendak rata sudah. Kalau kita nampak di sini. Jadi kalau orang tanya saya kenapa begini, itulah jawaban saya tadi. Yaitu clutch pump tidak tekan habis, menyebabkan serpihan pada ini, dan serpihan tadi akan kikis flywheel dan juga nut flywheel itu sendiri. Dan kita takut lagi kalau kita biar lagi, mungkin ada efek sampingan lain. Jadi itu saja sekadar perkongsian pada hari ini. Untuk kali ini yaitu bagaimanakah keadaan clutch pump primary, clutch pump secondary, dan clutch lining, dan yang seterusnya. Apakah efeknya sekiranya kita paksa clutch pump itu tidak dapat tekan habis tapi kita masuk gear. Saya rasa saya jangka itu saja, sebab tiada sebab lain. Saya clutch pump kalau kita nampak macam tiada jual leaking, cuma mungkin angin saja, ataupun mungkin juga clutch pump itu sendiri dia punya seal dalam yang primary inilah terutamanya. Nih. Sebab biasa kalau clutch pump tidak berfungsi, biasa dia ada leaking, tapi kali ini dia tidak leaking juga. Tetapi kenapa tidak dapat berfungsi dengan baik? Disuspek adalah di pipe nih. Nih pipe, kameramen dekat sedikit. Pipe high pressure. Pipe dia ada dua. Ini pergi brake. Ini namanya low pressure. Ini pipe input. Yang ini pipe output pergi clutch pump nih. Ini high pressure tinggi. Dan ini yang memberi tekanan kepada matahari tadi lah. Tapi cuma dia plastik lah. Plastik kan. Ada juga besi, ada plastik. Ya, jadi apa yang penting di sini adalah sekiranya kereta Anda mengalami gangguan ataupun masalah susah masuk gear, kalau boleh towing lah, jangan dipaksa. Takut, kita pernah juga jumpa flywheel pun ada yang pecah, kepanasan, dia bergesel, clutch lining sudah habis, dia paksa juga jalan, panas ini flywheel, menyebabkan crack di sini, dan berasap. Dan kita pernah juga dia paksa, menyebabkan ini matahari serpihan dia kena di bagian dalam, menyebabkan efek pada kepala babi lagi nih, mangkuk dia nih. Panggil kepala babi lah, dan tahu lah apa maksudnya ini, yang kepala besar dia nih. Serpihan tadi bergesel dan menyebabkan banyak pecah di kawasan sini. So, kalau yang kali ini pula, nasib dia rosak ngam-ngam depan ini, dia bilang lah, saya pun tidak pasti. Yang ini dia sudah pecah. Jadi, apa yang kita mau buat sekarang solusinya ialah kita cari second hand atau antar engineering kalau boleh. Kalau tidak, pas cari juga upcut untuk ini, kalau ada. Lepas itu kita mau tahu kenapa dia input sub ini goyang. Jadi itu saja sekadar perkongsian pada hari ini, yaitu sekiranya kereta Anda menghadapi masalah sukar masuk gear, jangan dipaksa. At least towing, mungkin Anda rugi towing saja, tapi efek sampingan berjangkit itu tidak ada. Kalau ada pun ganti barang yang rosak saya itu kelas ini. Tapi kalau kita paksa mungkin ada yang patah, menyebabkan serpihan patah itu dan merosakkan lagi benda yang sepatutnya tidak ganti, akhirnya kita terpaksa ganti. Oke? Jadi itu sajalah perkongsian pada hari ini. Kameramen berapa menit? 11 menit. Jadi itu saya perkongsian, yaitu untuk kereta model T6 6 speed 3.2 cc. Kalau kita tengok gearboxnya ini memang cukup panjang dan berat. Gara-gara benda ini saja kita kasih turun, aku rasa tidak berbaloi. Sepatutnya engineer, minta maaf cakaplah, sepatutnya engineer kena buat macam kereta Ford yang awal, keluaran awal-awal dulu, yang mana clutch bearing dia duduk di dalam, clutch pump duduk di luar. Jadi apa-apa hal, kalau leaking pun clutch pump saja ganti, tidak perlu turun gearbox. Jadi saya komen begini sebab saya tengok model Ford Ranger dan juga buatan Jepun, Ford awal, yang zaman-zaman awal-awal sebelum keluar nih, clutch pumpnya duduk di luar. Clutch bearing dia duduk di dalam. Jadi kalau ada berlaku leaking clutch pump, tidak perlu turun gearbox. Dia duduk sini. Clutch pump dia ada satu kaki di sini. Contoh macam ini sekarang dia hanya keluar ini saja. Nah, kalau kita nampak, dia keluar ini saja. Nih.
keluar ini saja. Nah, kita tengok lubang dia nih. Nah, keluar jari saya nih, nampak? Pipe siap keluar. Jadi kalau benda ini bocor, macam mana nak keluarkan benda nih? Sedangkan bearing masih elok. Bearing masih elok, cuma clutch pump saja leaking. Contoh, ini banyak case clutch pump leaking. Ini kita paham, mana-mana kereta menggunakan clutch pump, kompom clutch pump ini kalau bukan di atas leaking, di bawah leaking. Kalau bukan primary, secondary. Makanya primary itu atas, secondary itu bawah. Jadi kita kena paham. Saya mengulas benda ini sebab saya mengambil pendekatan desain begini ini tidak mesra pemain dan tidak mesra pengguna. Sebab kita terpaksa ambil upah yang besar disebabkan kita kena turun gearbox. Sedangkan clutch pump saja kita mau tukar. Sebab puncak kepada masalah ini adalah clutch pump ini bermasalah. Tapi untuk case yang ini saya rasa clutch pump bukanlah masalah isu, cuma dia angin saja tapi dipaksa. Bila dipaksa, mau tidak mau bila dia sudah pecah begini kok kena turun gearbox. Cuma yang saya komplain ataupun saya komen ini ialah kenapa engineer tidak buat macam pot kereta-kereta awalan dulu. Yang mana clutch pump dia asing, clutch bearing dia asing. Bearing duduk di sini, pump ini duduk di luar. Jadi kalau pump leaking tidak perlu turun gearbox. Hanya ganti di luar saja. Macam Gentoo, macam kereta-kereta Jepun. Kereta-kereta Jepun semuanya four wheel tidak ada di dalam tuh. Jarang kita jumpa. Tidak tahulah kalau selepas generasi Revo atau yang manual. Tapi setahu saya Jepun punya dia mesra pomen. Minta maaf lah, bukan membandingkan, tetapi itulah realiti yang terpaksa kita hadapi oleh pemain dan juga customer, dan customer kena banyak bersabar untuk kereta model begini, di mana gearbox kena turun. Sama juga model FLX. FLX pun clutch pumpnya di dalam. Kasihan orang yang pengguna FLX manual. Begitu juga pengguna Almera. Almera manual pun clutch pumpnya di dalam. Saya tidak tahu kenapa engineer meletakkan clutch pump itu di dalam, macam seolah-olah benda itu tidak pandai rosak. Dan dia kena turun gearbox juga. Jadi kita kena paham sama paham lah, di mana customer kena memahami bahwa upah dia memang tinggi dan kerja untuk menyelesaikan masalah ini dia perlu mengambil masa yang panjang. Sepatutnya benda ini clutch pump yang sepatutnya 1 jam saja, benda ini jadi 1 hari, mungkin jadi setengah hari, benda ini jadi lambat disebabkan oleh desain yang saya rasa tidak mesra pemain dan juga tidak mesra pengguna. Sepatutnya benda ini boleh asing. Mana clutch pump duduk bawah, coba dia buat macam yang Ford awalan, Ford dulu-dulu tuh, saya ada tengok beberapa Ford lama, cantik. Bearing lain, clutch pump lain. So, kalau bearing rosak, bearingnya baru kita turun gearbox dengan clutch landing. Kalau clutch pump rosak, gearbox tak payah turun, clutch landing tak payah ganti. Clutch pump ini, clutch bearing tak payah ganti. Ini sekarang clutch bearing masih elok, clutch pump leaking, tetap bearing kena ganti. Jadi itu masalah dia, saya kata tidak mesra pemain dan boleh menyebabkan kerugian besar pada customer. Kalau kena kereta four wheel begini, Ford Ranger, ya, ini lagi besar. Dia punya gearbox nih sampai 2 jack buaya. Macam kami ini kasihan yang jenis seperti Arab di bawah nih lagi susah. Tetapi nak kisah dia pakai crane pun dia size punya crane pun sama juga. Tetap juga mau hati-hati kalau jatuh itu gearbox lagi susah. Jadi cuma yang kita mau bahas ialah desain yang terkini kereta tidak mesra pemain bagi saya sebab kecil punya hal kena turun gearbox. Itu saja sekarang komen, minta maaf. Sekiranya Anda juga mungkin rasa komentar apa saya punya perbahasan ini ataupun saya punya perkongsian ini mungkin ada yang nak komen, boleh komen di bawah yang komen membina. Apa reason? Kenapa semua kereta sekarang ini hampir kereta Ford lah. Kereta Jepun saya rasa dia mesra pomen lah. Terutama Toyota. Toyota mesra pomen. Yang lain bukan kata tidak baik. Oke juga janji Jepun punya. Ford ini yang awal-awal oke. Yang terbaru nih dia agak menyusahkan sedikit pomen. Bukan kata kita napok itu duit. Kita lagi suka kalau dia menyusahkan ini tinggi lagi casnya. Tetapi kalau benda itu boleh win-win situation, maknanya customer pun bayar tidak banyak, kita pun tidak susah, itu sebenarnya lagi baik. Kita tahu benda ini akan rosak. Jadi ini sekadar komentar saja. Sekiranya mungkin Anda juga pengguna Ford Ranger, saya pun tidak boleh komen banyak sangat, sebab saya bukan engineer, cuma saya memberi pendapat saja, kenapa benda ini boleh dibuat di luar, kenapa mesti di dalam. Itu persoalan dia. Sedangkan benda ini ada pilihan. Kecuali benda ini tidak ada pilihan. Maknanya desain ini mesti di dalam juga. Sedangkan benda ini ada pilihan. Kalau Ford Ranger awal, kenapa di luar clutch pump? Kenapa kali ini pula dia di dalam sama clutch bearing? Kan tidak menyusahkan kalau dia leaking di sini. Di dalam nih. Dia leaking basah di sini kan susah. Jadi terpaksa kita turun gearbox. Gearbox dia bukan kaling-kaling, dia punya berat, ya. Mau sama berat dengan dia punya engine. Sila-sila engine lagi ringan daripada kelas gearbox dia. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Jadi mohon maaf sekiranya ada bahasa ataupun perbahasan saya agak nih mungkin kurang sesuai bagi mereka yang pendengar peminat Ford Ranger mungkin ataupun engineer Ford Ranger ke apa yang mendengar. Ini adalah pendapat pribadi saya, tiada kaitan dengan orang lain, sekadar untuk memberi respon. Kenapa clutch pump boleh diasing, kenapa mesti mau dikasih kawin? Yang boleh menyebabkan menyusahkan pemain dan customer menanggung
kos yang tinggi sebab upah turun tuh sangat mahal. Jadi itu sekadar perkongsian pada hari ini. Jadi begitu juga pengguna Almera dan juga Saga FLX. Berhati-hati saja, gearbox kena turun. Tapi FLX dengan Almera ringan. Macam mana kalau gearbox begini nih, sampai 6 speed. Panjang dia macam buaya 20 apa? Macam buaya berapa nih? Buaya air laut masin ini. Nih. Panjang besar nih. Kameramen tengok nih panjang dia. Coba kameramen tengok. Besar. Belakang lagi. Transpegio nih lagi besar. Jadi itu sajalah saya rasa komentar saya. Minta maaf sekiranya ada sedikit yang tersindirkah ataupun yang terasa tentang komen saya. Itu adalah pendapat pribadi saya saja. Jadi apa yang paling penting ialah apabila kelas, sekali lagi saya ulang, apabila kereta Anda menghadapi masalah susah masuk gear, jangan dipaksa. Kita takut gearbox rosak ataupun input sub rosak. Macam ini input sub pun ada goyang, kelas landing lagi rosak, pecah, lagi flywheel lagi pecah, nut flywheel lagi pecah, rosak. Terhakis. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Insyaallah sekiranya video ini bagus, mohon like, subscribe ataupun share lah. Oke, thank you. Assalamualaikum.